Question mat ni Julianong Ping may pagarup nga karaman ti panakatay ti Davao-based artist ani Brie Honson itinaramid nga dang ti Department of Justice wenno DOJ kalpasan anay pilaan daytoy ti reklamo nga daan ti pakanaigan na iti legal a droga. May palagip na sarakan manipo ti hotel room nga inabangan ti agayan ayat ijay San Juan, La Union iti 12 gramo ti cocaine. Nagpositibo pa iti drug test ni Brie ken Julian iti panagaramat ti legal a droga. Itibanag ni Ong Pin, anak ti bilyonaryo kansigo the Trade Secretary Roberto Ong Pin, kinunana, paidaman daytoy iti right to appeal ti resolution nga naramid ti government prosecutors. Kinidaw ni Ong Pin iti Regional Trial Court wenno RTC ti San Fernando City, La Union, nga itantan iti panang i-issue iti arrest warrant, ken iti panang suspender iti proceedings para iti controversial drug case. Inlalawag pa ni Ong Pin, nga namuan na iti DOJ resolution anay datagan dayto iti reklamo babaan ti online news portals. Kinunana anasken nga paayan pa isu dati kopya ti resolution sakbay amayruar iti media. Impaganatgat na arag iti naso a droga ket nasarakan manipud ti uneg iti bag ni Honson ana awanan iti puot iti Setyembre 18.